Governu aprova proposta lei kona-ba alterasaun datoluk ba lei númeru 11/2009, loron 7 fulan Outubru, kona-ba divizaun administrativa territóriu. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira semana ne'e, Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães afirma, proposta prinsipál ne'e atu fahe ba postu foun. Postu foun iha munisípiu Likisá mak postu Loes, ne'ebé antes ne'e parte ida husi postu administrativu Maubara. Enkuantu iha munisípiu Baucau, postu Quelicai sei aumenta tan postu rua, mak postu Quelicai Antiga no postu administrativu Matebian. Governante ne'e reafirma, proposta ne'e sei hato'o ba uma fukun Parlamentu Nasionál hodi halo debate ba proposta refere. Elementu prinsipál maka divizaun postu foun, kriasaun postu foun. Iha munisípiu Likisá, liuliu iha postu Maubara, sei fahe ba postu rua. Sei aumenta tan postu ida, postu Loes. Entaun iha Maubara, agora la'ós de'it ona Maubara, maibé iha tan parte ida, Loes nian, husi Maubara, sei sai postu foun, naran postu Loes. Iha Baucau, iha munisípiu Baucau no iha postu Quelicai, Quelicai sei fahe ba postu tolu. Quer dizer, sei fahe, aumenta tan postu rua, hamutuk postu tolu. Postu ida maka naran Quelicai, Quelicai, ne'e mak Letumomo nian ne'e, ne'e Quelicai, Quelicai. Postu ida maka naran Quelicai Antiga, ne'e maka Afasá nian karik, Afasá nian. Postu antigu ne'e. Até ne'e, se maka Quelicai, itu maka tau sala karik. Tun Afasá nian ne'e. Depois, mai fali, maka postu Matebian. Postu Matebian, iha parte fali be, ba fali Viqueque nian. Loos ka lae, iha Viqueque, fronteira Viqueque, Venlale, Laisurlai nian, prinsipál. Se mak ne'e mak Quelicai, loos ka lae, loos. Entaun, ne'e, Quelicai sei fahe fali agora, Quelicai, proposta ida-ne'e, Quelicai sei fahe ba tolu. Fahe ba Quelicai, Quelicai Antigu, no Matebian. Entaun, sei postu tolu. Ne'ebé proposta ne'e sei hato'o ba iha Parlamentu, no Parlamentu sei halo debate sira, naturalmente, imi sei akompaña iha diskusaun sira hahú iha Parlamentu. No proposta ne'e aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál, Miguel Pereira de Carvalho, kuarta-feira, loron 15, fulan Marsu, tinan 2023. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.